E co. The small fish got inside the paragliding. Na, wei. Totoka ya, okay. Gamuta na iyaya ka taubale e tuba. You keep it inside a warmest place. At the same time, walking straight. Kua na na, kua na na. Okay. You keep it in the warmest place. Io, io, io. At the same time, walking away. Kua na na, okay. Kevaka mo manumanu vuka me daru lai moce ena noqu sova nikua, buna? If you are a bird to fly away, io, io, please, can I be in your nest? Rauta vinaka na laqa ni sogo na yaloka ni matana. That's enough for you, for your eyeball to shine like a lizard. Ki ni variti seruaia, rogoca qo, rogoca qo, rogoca qo, tamai Debora, io, tovolea. Ki ni variti seruaia ena maliwa ni tutuvi. You pinch while taking out the fish's flashes. E kuma ga. At the same time, you blanket yourself. Okay, gauna sa vakila kina o Seruaia na ikadru ya, e kuma ga ka vuki tani. When Seruaia felt the scratchy feeling, io, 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 she just laughed inside of her. Io, io. At the same time, io, facing towards the opposite side. Ah, na, na, opposite direction, eh? Opposite direction. Ah, na, na, okay. Vuce nona wawa ena levu ni kana qulaqula. The intestine becomes gulgula because of his eating machine. Na, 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 na. A qai totoka tu ga mai qo. Okay. Tagi lagalaga o Papa ni yali o Nana. Papa tune it up like a do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. When mommy is gone. E sega wale ni o Papa, o Tata tale ga e tagi lagalaga ni vakasala i dede mai o Nana. Not only Papa, io, even Daddy. Io. It's much more than the small baby. Kua na na, okay. Oti, oti qo vei kedaru ena mataka nikua. Io. Au kidacala ni a cega mai o koya na liku ka iro tu mai loma. I was shocked. Io. He peeping, io, the skirt, io, while shining me eye inside the skirt.